peb, thib ob, thib ib na, peb sawv daws koom siab hais kam lees cai lawv thiab lub seb pab twg yog pab tau thib peb, thib ob, thib ib na yom. Ua ntej ntawm no thov caw peb tus ntxhais hu nkauj no hos, tus ntxhais hu nkauj muaj lub npe hu tas Maiv Lauj no hos, koj lug caw koj lug rua pem txheev tag lug lossis lub ves thi nuav plag koj muab khoom plig rua peb cov ntxhais kws tau thib peb no hos. Tsis tas li ntawd yom, nyob rau hnub no peb kuj tau lab kiam los yog peb tau kev lab kiam ntawm peb tus xov xov Hmoob yom, xov xov Keeb los yog xov xov Nab Thaj Phoo Xwm Xam Voos no yom, tuaj moj loos vas rau cov noob no lawv deb no thiab yom, peb kuj tau kiam thiab, ib pliag peb yuav ntsib tus xov xov thiab no yom. Nej puas tau plob? Puas tau twm ntej? Ok, yuav ประกาศผลรางวัลที่สาม ntawm ทีม Hmoob Pro Dance rau lub sam thiaj Toj Siab Festival xyoo 2019 pem nroog Tshiaj Mais. Pab thib peb uas deb tau thib peb yog pab muaj lub npe hu hais tias Nkauj Hmoob Vam Meej. Thov lub suab quaj tej ntoo ntxov rua thim Nkauj Hmoob Vam Meej no hos. Thim uas tau thib peb nej los ntawm no yom. Los sawv qhawb thiav ntawm koj los, naj ka das no, ib pliag phij muab los npaum nej os. ส่งตัวแทน los. Ok, ขอเสียงปรบมือ yom, peb npuaj tes rau. Tas ces nej rov qab mus nyob ntawm qhov chaw qub os, txhob tsis meej nqis os. Ua tsaug peb tus คณะกรรมการ Maiv Lauj los yog peb ntxhais hu nkauj na, kws nws tau muab lub sij hawm muaj nqis muab khoom plig rua peb cov ntxhais kws tau thib peb. Thim thib ob no hos tes thov caw peb tug ntxhais hu nkauj ib yam nkaus, peb tug ntxhais hu nkauj muaj lub npe tas Paj Fuab xeem Tsom no hos, nws yog tug เจ้าของแบรนด์ no hos, Xim Khoj hab Xaw Khoj hab ib yam nkaus tes yog Phat Thai nyob rau ntawm lub xeev Tsheej Maim no no hos. Pab thib ob ntawm cov ntxhais Hmoob Pro Dance nyob rau lub sam thiaj Toj Siab Festival xyoo 2019 nroog Tshiaj Mais, muaj lub npe hu tias Nkauj Hmoob Ntxim Hlub. Thov suav npuaj tes rau lawv pab no yom. Tawm los. Nkauj Hmoob Ntxim Hlub. Tam sim no hnov qab yus phim lawm. Tawm los tag nrho, tawm los tag nrho li pis tag mas. Nej tsis tawm los tas sis ib pliag nws tsis faib rau nej lawm. Thov suav npuaj tes ib zaug rau lawv yom. Rov qab mus nyob ntawm qhov chaw qub os. Thov lub suab npuaj tes rau peb tug ntxhais hu nkauj los yog tus ntxhais muaj lub npe tas Paj Fuab xeem Tsom no, nws yog tus เจ้าของแบรนด์ Xaw Khoj hab Phat Thai no. Thov lub suab npuaj tes rau nws ib zaug no hos. Tes txuas ntxiv ntawm no moog รางวัลที่ ib tes peb thov caw peb tug xov xov Keeb no hos, kws koj lug muab khoom plig rau peb thim kws leej thib ib no hos. Thov lub suab npuaj tes rau peb tug xov xov Keeb no hos. Xov xov Hmoob คนแรก. ของประเทศไทย Thov tus tshaaj plooj a cas Yaj Kav na yom, koj pab los thaij lub thiab. Yaj Kav pem twg lawm? Tshaaj plooj na, tshaaj plooj pas cas, pab los thaij duab. Lub sij hawm no txog ntawm pab ntxhais uas Hmoob Pro Dance nyob rau lub Tshav Toj Siab Festival xyoo 2019 nyob rau lub roob Chiang Mai, สนามกีฬา 700 ปี Pab uas tau thib ib muaj lub npe hu hais tias Nkauj Hmoob Ab Tsi Naj, pab thib ib na. Thov suav Nkauj Hmoob Ab Tsi no. Tshaaj ploojครับ tshaaj plooj เชิญ Thov lub suab npuaj tes rau rov ib zaug rau pab Nkauj Hmoob Ab Tsi no. Tshaaj plooj ทุกคนนะครับ tshaaj plooj txhua txhua tus na yom, nej npaj nej li plooj na, peb yuav ถ่ายภาพ na, ภาพประวัติศาสตร์ ntawm peb cov uas noob noob os yom, cov noob noob leej twg muaj plooj ขยับ los na, txav los ze ze, peb อนุญาต nej txav los thaij ze ze os. อนุญาต txav los thaij ze ze, yog ภาพประวัติศาสตร์ ntawm peb cov noob noob los yog cov ntxhais los peb cov muam peb cov mob uas lawv muaj tsab peev xwm thiab lawv muaj tsab peev xwm qhov uas lawv ua yeeb yam rau peb saib tau zoo nkauj kawg nkaus no yom. Peb cov ntxhais Hmoob kuj mus deb kawg nkaus lawm, lawv muaj tsab peev xwm kawg nkaus lawm, lawv muaj lub yeeb yam uas lawv ua, lub tswv yim lawv ua tau zoo kawg nkaus lawm. Qhov no yog qhov peb ntshaw thiab qhov no yog qhov peb xav tau na yom. Yog li ntawd, nej cov muaj plooj leej twg xav thaij, thaij tau. Nws yog ib daim duab uas ua ประวัติศาสตร์ cia rau peb cov Hmoob thiab cov ntxhais. Tsis tas li ntawd tsis zaum thib ib uas peb cov ntxhais tau thaij duab nrog peb tus xov xov Hmoob คนแรก ntawm Thaib teb no thiab yom. น้องๆ ทุกคนยิ้มด้วยนะครับ ยิ้มด้วยนะ Cov tsis tau รางวัล los yuav tsum ยิ้ม thiab no. ยิ้ม ช่างภาพก็จะถ่ายรูปนะครับ Nws yog ib daim duab uas zoo kawg nkaus rau peb. Ok, puas tau tas? Leej twg tsis tau thaij, leej twg thaij tsis tau tas tsa tes na. Tsa tes kuv thiaj li paub tias tus twg thaij tsis tau tas na. Maj maj na, muab เวลา li 5 nas this, 1 nas this, 1 nas this. Ok. Tuam, koj pab thaij tso, koj pab thaij thiab. Pab thaij. Yog li ntawd thov lub suab npuaj tes ntxov ntxov rau peb tug, peb peb leeg คณะกรรมการ hab tsis tas li ntawd thov lub suab npuaj tes rau peb tug xov xov Hmoob los sis peb tug xov xov Keeb. Tsis tas li ntawd thov ua tsaug rau peb cov คณะกรรมการ hab no ho hab peb tug xov xov Hmoob. Npuaj tes rau peb cov ntxhais kwv kaum. Tas sij hawm lawm na, ok. Peb npuaj tes nrov nrov ua cov noob noob no lawv tsaug ib zaug ntxiv. Ok, thov caw nej nqis rau hauv pem tau lawm. Peb leej twg yuav thaij ruj los yog thaij duab.